Ӟечбуресь, студиын Анастасия Пушкина. Тодмато тӥледыз шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны чектӥсько валтӥсез бордысен. Кӧня тыромы жуг-жагез поттэмзы понна, тодмо луизы нырысь валысь лыдпусъёс. Со 201 манет котькуд адямилэсь. «Мынам Удмуртие» усьтэ журналистикая удмурт курсъёс. Кинлы соос чакламын но малы дышетозы, вералоз Вероника Ваулина. Удмурт нылкышно поэзилэн азинскемез сярысь вераз Любовь Фёдорова. Тунсыко пумиськон ортчиз тодосчилэн юбилеезлы сӥзьыса. Нунал куспын одӥг пар кут. Светлана Белых тодматскиз Узей Тукля гуртысь зарни киё кибашлыен Павел Батуевен. 200 сюрс манетозь штраф тыроно луозы компаниос, арлыдо адямиосты уже кутымтэзы яке ужысь мозмытэмзы понна. Та кадь ӵектосэз кутӥзы Кун Думаысь депутатъёс. Воштонъёс пыртэмын луозы Уголовной кодексэ. Со утьыны кулэ пенсие потон арлыдозь вуымтэ муртъёсты. Азьвыл нимысьтыз статьяен утисько вал нуны возьмась яке 3 аресозь нылпиен пукись кышномуртъёс гинэ. Но вераны кулэ, вазиськонъёс сокем трос ӧвӧл. Ортчем ар куспын быдэс кунын 2 сюрс учыръя компаниос кыл кутытэмын вал. Ватсалом на, Кун Думае пенси катрадлыкез воштонэн герӟаськем 200 котыр ӵектонъёс вуэмын. Со сярысь ивортӥз Андрей Исаев. Одӥгез соос пӧлысь пенсилэн тырмытскись люкетэныз герӟаськемын. Со уксёез кышномуртъёс 55, воргоронъёс 60 арес тырмемзы бере басьтыны быгатозы. Луонлык вань сое люкетэн яке оглом ваньзэ басьтыны. Озьы ик люкаськем коньдонэз луоз пенси потон дорозь кельтыны. Со сяна, Андрей Исаев пусйиз, кутэмын луозы арлыдо адямиослэсь эрикрадъёссэс утись катъёс. Озьы ик коррупциен герӟаськем ужъёсын талам коньдонэз пенсиослэн страховой люкетазы висъяны чакламын. Нош Ижын асьсэды кар тӧрое ӵектӥсьёслэсь ужкагазъёссэс выльысь куто. Вожвылъяськон 15-тӥ коньывуонэ ортчоз. Нош ужкагазъёсты витё арня но ӝыны ӵоже, 3-тӥ коньывуонозь. Бӧрысь кандидатъёс Ижкарез азинтонъя программазы сярысь вераны кулэ луозы. Быръёзы кык муртэ. Ӵапак соосын тодматскозы Кар Думаысь депутатъёс. Соос ик быръёно луозы Ижкар кивалтӥсез. Кӧня тыромы жуг-жагез поттэмзы понна, тодмо луизы нырысь валысь лыдпусъёс. Со 201 манет котькуд адямилэсь. Али дун 40-ысен 200 манетозь вуэ. Табере со ваньзылы огкадь луыны кулэ. Вуоно арысен жуг-жагез люканъя одӥг оператор ужаны кутскоз. Со «Спецавтохозяйство». Компаниын валэкто та ужлэсь дунзэ. Уг тырмо полигонъёс, жагез 300 иськемысь но вайоно луо. Соин ик ӵектэмын 201 манет, но со элькун кивалтэтэн юнматэмын ӧвӧл на. Дунъя кенешон ортчоз ар пумын. Озьы ик «Спецавтохозяйствоын» пусйизы, одно ик кылёзы капчиятонъёс но, 50 процентлы ӧжытгес тырозы ветеранъёс, ӧлексыос, трос пинал будэтӥсь семьяос но дышетӥсьёс. Пусъёмы на, «Спецавтохозяйство» жуг-жагез нимаз карон амалэз уже кутон бордын басьтӥськиз ни. Ижкарын контейнеръёс пуктэмын ни. Соос озьы ик элькунысь мукет муниципал кылдытэтъёсын но кылдозы. Нимаз карыса жуг-жагез люканы утчало ни Якшур-Бӧдья ёросын. Егит депутатмы инициативный туж, солэн туж потэ вал раздельный озьы октыны жагез. Кутскиз но вал ини со, ми огпол но, кык пол но потам ини пластикъёсты октыны отдельно. Пластикез, например, со али но октыса сдатьтэ, нош бутылкаосты, например, некытчы сдатьтыны. Вот пока соин уг гес пӧрмы. Нош ГИБДД-ысь инспекторъёс табере водительёсты пунэмъёссэс эскерон вылысь но дугдытыны быгатозы. Таӵе луонлыксы соослэн вал азьло но. Сюрес инспекторъёс водителез дугдытыса быгатӥзы эскерыны тырымтэ штрафъёссэ. Нош табере луонлыксы паськытаз, соос ужазы куто огъя ивор базаез. Отчы пыро суд приставъёсын шараям пунэмъёссэс тырисьтэм муртъёс но. Озьы бере, сюрес инспекторъёсын но суд приставъёсын огазеям рейдъёс но табере тросгес луозы. Нош луонлыкъёс бадӟымесь: пунэмъёссэс тырисьтэм адямиослэсь автомашиназэ сюрес камера пыр висъяны луэ. Со сяна, табере огшоры эскерон вылысь дугдытэм водитель тыриськонъёслэсь палэнске шуыса шараяськиз ке, инспектор та мурт сярысь ивортоз суд приставъёслы. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания усьтэ теле но радиожурналистикая удмурт курсъёс. Соос 14 аресысен вань мылкыд карисьёслы чакламын. Малы дышетозы вуоно журналистъёсты, таяз адӟытонамы. Ӵукнаысен ини «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын уж пӧзе. Корреспондентъёс дасясько съёмкаосы потыны, кин ке гожтэ ини ваем сюжетсэ. Уго туннэ ивор эфире потыны кулэ. Кельышлы ке та уж, озьыен, тыныд ми доры. Нош татын гожтэм сюжетлы монтаж лэсьто. Монтажёрлэн ужез трос. Гожтэм куараез сузяно, видеоез радъяно. Нош таиз павильон. Татын гожтӥсько иворъёс, уно мукет программаос. Павильон но курсъёсы гожтӥськемъёс понна дышетскон интылы пӧрмоз. Валтӥсез — видеокамералэсь но микрофонлэсь кышканэз палэнтон, астэ йӧно возьыны дышетскон. Нош татын ортче радиоэфир. Чылкыт вераськон — радиожурналистлэн одӥгез валтӥсь куронэз. Чапак та быгатонлыклы дышетозы радиоын уж юлтошъёсмы. Со курсъёс радъяськозы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн базаяз, кыстӥськозы соос кык толэзь ӵоже, кык толэзь ӵоже, егит вуоно журналистъёсын ужалозы милям тодмо, дано, егит но, ужан амалъёсын тодмо луэм журналистъёсмы но. Кык толэзь ӵоже пӧртэм удысъёсъя соос ужалозы, радио удысъя но, телевидение удысъя но, и йылпумъянъёс лэсьтыса, луонлык соослы сётэмын луоз эфире но потыны, сюжетъёс но лэсьтыны радио но, телевидение но. «Вуоно журналист» нимо курсъёсы люкамын луоз кык группа. Нырысетӥез — школаын дышетскисьёс, кыкетӥез — егитъёс. Гожтӥськыны луэ коньывуон толэзе. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сюрес дурысь тор шорозь. Нылкышно литература сярысь малпанъёс чузъяськизы Удмурт кун университетлэн лыдӟиськоннияз. Котырес ӝӧк сьӧрын пумиськон сӥземын Любовь Фёдоровалэн юбилеезлы но тодосчилэн эскеронъёсызлы. Вераны, кызьы азинске удмурт литература, удмурт нылкышно поэзия — пумиськонлэн валтӥсь ужпумез вал. Ашальчи Оки премилэн лауреатэз, педагогика тодосъя кандидат, удмурт литературая но Россиысь калыкъёслэн литературазыя кафедралэн доцентэз, финн-угор конгрессъёслэн ёзчизы, калык куспо ӵектосъёслэн авторзы — ваньмыз со Любовь Фёдорова сярысь. Юбилеезлы сӥзьыса котырес ӝӧк сьӧрын удмурт нылкышно литературалэн азинскон сюресэз сярысь вераськизы. Уго ӵапак та тодосчилэн ужъёсаз бадӟым инты висъямын удмурт нылкышно творчестволы. Нылкышно творчествоез нимысьтыз, пыр-поч, сокем пыр-поч, кызьы сое эскере Любовь Петровна, та дорозь нокин ӧз эскерылы. Нимаз статьяос вань Ашальчи Окилэн улон но ужан сюресэз сярысь, шуомы. Нош Любовь Петровна оглом теория но практика ласянь нылкышно гожъяськон ӧрез эскере. Удмурт нылкышноос гожъясько вань жанръёсын, шуыны луоз. Туннэ нуналлы литература висъяське. Ашальчи Окилэн героиняез возьдаськись, кепыраське вал. Туала ӧрын гожъяськисьёслэн туж дӥсьтӥсесь, шара вераны дасесь, вера Любовь Фёдорова. Мон ӵошатӥсько удмурт нылкышно гожъяськонэз сяськалэн, сяськаен кадь. Со 20-тӥ даурын кутсконаз пичи гинэ усьтӥськиз но, туж яркыт вал. Собере со туж кема бутонын улӥз, шымыртӥськысагес, шуомы, 60-тӥ аръёсы гожъяськыны кутскылӥзы но, соосты малы ке зӥбылӥзы. Собере пушйиз 80-тӥ аръёсы, шуомы, удмурт нылкышно лирика, со уже быдэс, шуомы, сыӵе сяська, роза, шуомы, бутонзэ усьтӥз озьы. Удмурт нылкышно литератураез одӥгез азинтӥсь Анастасия Шумилова. Егит гожъяськись пусъе, Любовь Фёдорова луыса, литература шоры оглом учконзэ паськытатӥз. Одӥг дышетӥсьмы шуэ вал, литератураез туала дыре студентъёс уг лыдӟо, соос эскеро гинэ. Вот, а соин ми лыдӟиськом вал зэмос ик литератураез, и котькуд пара азьын ми кылбуръёс лыдӟиськом вал котькудмы, и соос сярысь вераськиськом вал, со сыӵе литературной ӝытъёс выллем вал. Любовь Фёдоровалэн 100-лэсь уно тодосъя статьяосыз но дышетонъя пособиосыз печатламын. Куд-ог ужъёсыныз ужрадын тодматскыны луиз. Дасямын вал пичи адӟытон. Любовь Фёдорова али ужа удмурт нылкышно прозая книгазэ йылпумъян бордын. Удмурт нылпиослы ӟеч дышетон книгаос гожтон понна сюлмаське. Озьы ик малпа Ашальчи Оки сярысь книга поттыны. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бесерман поэтлы Михаил Федотовлы коньывуон толэзьлэн кутсконаз 60 арес тырмысал. Шаерамы бадӟым быгатонлыко кылбурчиез буре ваён ужрадъёс чакламын. Со луоз филармониын 6 октябре, 7 числое, прям вордскем нуналаз Яр ёросэ потыса тоже ужрад ортчытом. Точно тодӥськом, что отын трос луозы студентъёс, дышетскисьёс, кудъёсыз ке асьсэлэсь историзэс тодыса, может, кин ке но кырӟан гожъяны кутскоз, может, кин ке но кылбур гожъяны кутскоз. Ну и просто тодозы, что асьме историын вал сыӵе адямиос, кудъёсыз ке туж бадӟым сыӵе вклад лэсьтӥзы, мар-а шуод, вань сюлэмзэс, мылкыдзэс, улонзэс понса ужазы. Нош «Удмуртия» книгапоттонниын Михаил Федотовлэн кылбуръёсыныз бичет поттыны чаклало. Сборник «Берытскыны вуоз дыры» нимаськоз. Но отчы тужгес устоосыз, сюлэмез бугыртӥсь, малпаськытӥсь кылбуръёсыз пырозы. Та уж быдэсмыны кулэ Михаил Федотовлы сӥзем ужрадъёс азьын. Бичет типографие келямын ни. Нош мукетыз ужзы Лудорвай музей-заповедникен тодматӥсь альбом лыдӟисьёссэ возьма ни. Юрий Кузнецовлэн верамезъя, издательствоын ужасьёс бадӟым люкетсэ туспуктэмъёсты асьсэос лэсьтӥзы. Соин альбом соослэн синмынызы заповедникез усьтэ. Но книгаез радъясь Лудорвайысь тодосъя секретарь луэ. Соин но яркыт туспуктэмъёс ивортонъёсын узырмытэмын. Котькуд юртъеръя нима статья пуктэмын. Милям вань осконмы, и со осконмы азьланьтӥське, вуоно аре, мон тодӥсько, выльысен выль альбом потоз. Оло со нимаськоз мукет сямен, но со сӥземын луоз Лудорвай музей-заповедниклы. Малы ке шуоно, котькуд нунал, котькуд отчы ветлыкы, солэсь ужзэ выль синмын учкиськод. Лудорвайын сяна, вашкалазэ утьыны быгато шаерысьтымы гуртъёсын но. Светлана Белых тодматскиз Кут-Кутасен. Ува ёросысь Узей Тукля гуртысь кибашлы Павел Батуев нырысь песятаезлэсь адӟиз, бӧрысь мукет усточиослэсь дышетскиз на, нош табере нунал куспын одӥг пар кутэз капчиен кута. Вури бери ӝог вуроно, чиньыос уг вуро ни не, вури бери. Чиньыосызлэн ӝоглыксылы Павел Батуев ӝожтӥське ке но, нунал ӵоже парзэ кутсконысеныз пумозяз вуттэ. Ачиз кибашлы кутэн берлозэ покчи классъёсын дышетскыкуз ветлылэм. Улытозяз ожгар кужымъёсын, афган кунгож дурын ужам мурт песятаезлэсь кут кутамзэ тодаз вайиз, службаезлэсь мозмытскыса, семьяеныз дор палъёсаз бертэмез бере. И мон татчы уже кариськи Дом ремёселэ сторожем. Геннадий Евгеньевич шуэ: давай, уйёсы, нечего делать, ужед ӧвӧл, чыжетскы. Весь чыжетскыса уд улы, маке со кар. И вот пришлось дышетскыны мон уйёссэ, чтоб не скучно было, кут кутаны. Песятаезлэсь кут кутамзэ покчи дыръяз гинэ адӟылэмез тырмыт ӧз луы. Дышетскыны нимысьтыз Киров улосвылэ ветлӥз. Удмурт но ӟуч кутъёс ог выллемесьгес луо, нош бигеръёс мукет пуно, валэктэ кибашлы. Та удмурт кут, вань кутъёс бигер кутъёс, соослэн левый, правый ӧвӧл, прямой нырыз. А асьмелэн удмуртъёслэн бигер, это, ӟучъёслэн левый, правый. Кутэз улонын нуллӥсез кемалась ӧвӧл ни ке но, ужъёсыз сандыкын уг кыллё. Ӝог гинэ кузёзэс шедьто. Ог ньыльдон парзэ Санкт-Петербургысь кино кылдытӥсьёс но басьтӥзы. Дораз лыктыса нимысьтыз вазиськисьёс но вань. Кузпалыз Нина Ивановна ачиз но кибашлы, картэзлы таӵе куронэн вазиськемзылы уг паймы. Ӧжытак ӝожтӥське, солы но бакчаын ужаны тапочки кадь берыстэк кут кулэ вылэм. Картэз буйгатэ, кынтӥз ке, шелеосты ӵапак сӥзьыл, толалтэ дасяло, одно ик кузпалызлы но кут куталоз. Светлана Белых, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын эфире потом огдышем дыре. Ӟеч луэ.